God dey speak to only im people because na dem dey listen to wetin e talk and dey do am. Correct person there. I welcome you to this ogbonge channel, Favour's Blog, wey dey give you better better things wey dey build you up both physically and spiritually. Here we dey make sure say everybody dey grow together for this life. They say na hand wash hand, na hand take dey clean. You know how the matter dey be. This na the first time wey you dey join us, or you don join us before but you never do the needful. Wetin be the needful? Hit the subscribe button. Touch that thing be like bell for notification bell. So anytime we drop video, you go be one of the first persons to know say better don shele on top Favour's Blog. As the matter dey hot, we go dive right into wetin we bring up for you today. No go anywhere, we dey come back. I welcome you to Open Heavens Daily Devotional for Monday, wey be 24th day of July 2023. Our topic for today na God still dey speak to im people, part 2. Our Bible reading dey come from the book of Hebrews chapter 1 from verse 1 to 2. Hebrews chapter 1 from verse 1 to 2. And our memory verse dey come from Hebrews chapter 1 verse 1, wey talk say, God for different different times and for different different manner don speak in the past to our fathers through the prophets. Make we hear today message. Yesterday, we start to dey discuss the reality of God wey still dey talk to im people, even to this present moment, go, go, go. For today Bible reading, we read say God dey speak to im people before with prophets, but now e dey speak through Jesus Christ, his son. This one dey possible through the Holy Spirit wey Jesus Christ send to the church right from the day of Pentecost, like he promised for inside John chapter 14 verse 26, wey talk say, "But the Comforter wey be the Holy Ghost, whom the Father don send in my name, he go teach you all things, and he go help you to remember all things wey I don tell you." God still dey speak to im people. Nobody dey doubt that one. We must, however, pay close attention to the last part of the sentence, his people. Wetin mean be say God dey speak to only im people. Then you come ask say, why only im people? This one na because na im people dey listen to am, and the people na dey do im word. E no get time to dey waste to dey talk to people wey no go do wetin e tell dem make dem do. This na why Jesus Christ dey very fond of talking to his disciples when he know say dem go abide by him word. Even for John chapter 14 verse 21, he come go front tell dem say, "Anybody wey get my commandment and wey keep am, that person love me. And that person wey love me so, my Father go love am, and me sef, I go love am, and I go manifest myself give am." Beloved, plenty, plenty blessing dey for those wey dey hear from God. One of these blessings be say, this kind people, dem no go make mistake. For example, the word of God to the people for inside Cornelius household dey based on Peter ability to hear from God and the obedience to the instructions wey God give am. Acts chapter 10 na carry this story. And also, Philip ability to hear from God also carry am go the Gaza desert, where e take win the soul of the Ethiopian eunuch. And this one, we go see am for inside Acts chapter 8 from verse 26 to 39. For example, person wey dey hear from God, this one fit reveal to the person the kind business wey you go fit do to take prosper. E fit also help you to know where you go go, where you go stay, which kind friends you go suppose keep, and many, many other things. If e dey your heart, you dey desire the thing say you wan dey hear from God directly, then the simple thing to do na to give your life to Christ and to live every day for am. Our reflection point for today: you dey hearken and you dey live according to the words of God? Make I ask am again. You dey listen and you dey live according to the words of God? Think about am and make you arrange yourself according to these words. Na Pastor E.A. Adeboye, wey be the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, na him write this Open Heavens Daily Devotional. God bless you. I welcome you back from that betalicious session. How you find am? Talk true. E make sense. E make sense, abi? E make sense. All right, now abeg hit the subscribe button so that you go be part of this family. Like this video, no forget to like the video. Drop your comment and no forget to follow us on all our social media platforms. E dey show for your screen like this now. Follow us for TikTok. Till we come your way again with another betalicious ogbonge video. No forget, this na still Favour's Blog, and na me, your sister, your home girl, Lawo Favour. Na I dey run the show together with you, my esteemed subscribers.